Ayo Pak Supir, kita berangkat. Wow, teman-teman, guling. Kita masukkan lagi. Keren. Lanjut, Pak. Ayo kawan-kawan, kita turunkan truk. Pertama ada truk towing merah, ada truk tronton hijau, ada mobil polisi hitam, ada pesawat, keren ya. Ada bulldozer, ada bulldozer yang besar, ada lagi slender. Yang terkedua ini ada lagi kereta api, ada lagi kapal keruk, ada lagi bulldozer, ada lagi ini kawan-kawan mainan bapak tentara, ada lagi slender, ada lagi ini keren, ada lagi bulldozer ini, lalu ada truk pengangkut batu bara, ada truk pengangkut bapak tentara perang, ada lagi truk pengangkut bapak tentara untuk berperang. Truk yang ketiga ini teman-teman, truk yang ketiga ada lagi, wah, sama truk batu bara, keren ya. Ada juga mobil tronton. Wow, ini sudah banyak mainannya teman-teman. Wow, keren ya. Ayo Pak Truk, kita berlanjut berjalan lagi.